Something familiar, something peculiar, something for everyone, a comedy tonight. Something appealing, something appalling, something for everyone, a comedy tonight. Nothing for kings, nothing for crowns. Bring on the lovers, liars, and clowns. Old situations, new complications. Nothing portentous or polite. Tragedy tomorrow, comedy tonight. Something Moltes cases romanes l'amo manifestava la seva riquesa i el bon gust, mitjançant la decoració de les cases i dels jardins amb obres d'art gregues, i més freqüentment còpies. Estatuae, el senyor de la casa sembla un excessiu entusiasme per les seves obres d'art. Weighty affairs will just have to wait. Dominus meus statuas habet, statuas multas habet, statuae dominum delectant, statuae sunt pulchrae, statuae sunt pretiosae, sed Dominus est stultissimus, Dominus statuas adorat. Dei ibur sunt irati, Lares sunt irati, quod Dominus statuas adorat. Rufe! Veniu! Heu, dominum me vocans! Dominus est vir meus, Maximus. Ego sum uxor Antonia. Maximus tamen me non amat, statuas amat. Multam pecuniam non habemus, quod cibum non habemus. Paucos servos habemus, quod multas statuas habemus. Heu! Dominus est pater meus, ego sum filius Marcus. Sed ego in foro cum pater non laboro, ego ad thermas cum pater non ambulo. Pater statuas adorat, multas statuas habet. Quid agis? Statuas me curas? Heu! Rufe, veni huc celeriter! Heu, dominus me vocat! Dominus et pater meus, ego sum filia Antonilla. Pater me non amat, pater meum virum non quaerit, pater semper statuas amat. Ego igitur non habeo, mox senesco. Heu, semperna statuas curas? Rufe, veni huc celerime! Heu, dominus me vocat! Dominus est pater meus Maximus, ego sum parvus filius Secundus. Pater me non amat, pater mecum non ludit, pater me non videt, pater habet et spectat statuas. Quid agis? Adorasne statuas? Ubi est cibus? Cibus non adest. Ubi est vir? Non adest vir. Ubi est pater? Ubi est vir meus? Statuae me non delectant. Statuae me non delectant. Statuae me non delectant. Iam vir meus poenam dat. Iam pater meus poenam dat. Iam virum non habeo. Iam pater poenam dat, iam cibum habeo. Iam pater poenam dat, iam virum habeo. Quid est? Uxor ululavit, quid est? Quid est? Quid audivi? Quid sensi? Numquid accidit. Statua mea, undene sunt tutae? Quae est? Est exanimatus. Ubi est medicus? Non adest medicus. Mortuus et ego timeo. Heu, ubi sum? Mortuusne sum? Statuas ego sum timeo, o familia mea. Ubi est familia? Antonia, uxor mea! Uxor mea pulchrior erat quam luna. Marcus, filius meus! Filius meus validior erat quam leo. Liberi mei, ubi sunt? Rufe, veni huc! Deque Dele frange! Baja la Camila. Baja, baja. Something familiar, something peculiar, something for everyone at Halloween tonight. Something that's gaudy, something that's bawdy, something for everybody's taste. Pantaloons and tunics, courtesans and eunuchs, funerals and chases, baritones and basses, panderers, philanderers, cupidity, timidity, mistakes, fakes, rhymes, mimes, tumblers, grumblers,